What's up, what's up família? I'm back. Long time no see. Dja dura N ka parse pa li. Ma da bzot sabe, senpri N traze nhas vídeo na kanal, ma às vezes txeu korreria, nton N ku data tempu ki N ka soma pa li, ma oji N resolve soma pa N traze bzot mais un vídeo react de vídeo da Lisandro, Lisandro Cuxi Karma. Mo ki N ta fla nhos, é son ki sta na tudu kau, é na dia, é na rua, bo ten ki ta obi, nton N ben djobe kual é pa mi traze bzot es son. Bu intende? Ma ma como fla bzot e às vezes, às vezes tambe conteúdo fica um pouco, pamodi só conteúdo de música tambe às vezes é pouco, então nunca te pode, bu sabe, fica ta cria sempre aquele conteúdo, às vezes nunca ta ter txeu vídeo pa lançar, às vezes ka ten txeu cantores, artistas assim que lança som, então fica pouco, então agradece bzot, pa bzot ki inscreve na canal, bzot continua inscrito, bzot continua dam kel mural, obrigada de coração, bzot continua ta da um gajo esse mural, e pa bo ki ainda ki ta inscrito ki ta oia vídeo, Ba te inscrever, ba txa bo like na vídeo assim, deixa bu like, deixa bu like na vídeo. Da, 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 nós tem que dar um gajo um power, um moral para fazer vídeo cada vez mais para mora. Gosta de fica trazer outros tipos de vídeo, outros conteúdos também, entende? Então é aquela que não pedir nós, para nós que está inscrito no canal, para nós que quem ainda quer inscreve, inscreve, deixa like. Um beijo bem, não tá fazer vídeo, não tá fazer vídeo só dor, não tá fazer aquele ano ali dor, 2023 não tá fazer dor e mim tá espera, mas 2023 tá ser Super fixe pa nhos tudo, super tranquilo pa nos tudo, pa no continua, pa no focar na nos objetivo, ok? Então, sem mais demora, sem mais demora, no bai reagir as vídeo de Lisandro Cuxi, Karma, Crioulo, né? Crioulo, versão, parece mal tem uma versão na francês, certeza, tudo gente conhece Lisandro Cuxi, nunca me estende dizer nada. Então, o que vamos fazer? No trabalho, no reagir vídeo, então no, no preparar no vai, ok? Só me aproveitar os outros, tchau, os likes, os inscrever no canal e os dar um gajo aquele moral, tchau, comentar. Se eu tiver algum dia, alguma ideia de vídeo também, é fixe. A mim tá ouve, nós tá dando aquele moral, aquele bom power, se não tá seguir caminho, ok? Então, let's go. Yeah, já começa com um instrumental ali suave, sim, começa a dar aquele, aquelas vozinhas suave, sim, yeah. No vai, então tá continuar, só, só começa, já começa dope, yeah, yo. Relação, Já pedi Deus pa dar um Pica culpão, pe perdão. Hoje eu sabe, mangata paga castigo. Fica comigo. Credo, eu já vim com voz duro, brother já vem louco, som, som já vem espetacular, brother, brother é bom, pô. Som já vem com melodia, um toque, eu, suave, voz, ora, ó. Passado é passado, bem, oh bem. Nunca porta tanto no passado. Não sabia, erro foi dodo. Cheio na peito, medo. Nunca pude ficar sem bo. Pode dar um bom Nunca pediu perdão. Quando eu na chão. Era o homem tá comete. Não dá um nó. Quem tá cuidando de bom, oh yeah, yeah. Se arrependimento tá matava. Tá morrendo hoje. Ui. Yo, sim, yo, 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 credo, credo. C'est très bon, c'est parfait, magnifique. Credo, som doido, brother. É bom, brother. Tem um controle de voz, tem um controle de voz espetacular, eu. Pô, eu, som sabem produzir. Brother, realmente é bom. Eu não tinha chegado para morrer, para participar na, é, na França, como é que chama aquele programa? É, acho que é. 2000 anos depois. Ah, The Voice, The Voice, eu participo na The Voice, nunca sei, acho que é ganho ou nunca sei, uma coisa assim. Mas, brother, espetacular, yo. Pô, Lisandro, yo, minha mano, som, quer voz dope, um melodia, um toque na voz suave, assim. Não é que eu falei, a mim gosta de música, sabe, menino? O teu olho tá cheio, nossa, tá comigo, entende? Pô, eu quero, eu sabe, mas então continua também. Menina, menina, boa menina, yeah. Menina, boa menina, oh, minha menina. pertu. Yeah yo boa espetacular Kel som li ta dau te gana pa bu xatia ku algen pa bu mandal pa bu pidi disculpa pa bu fla se mo credo yo espetacular som por acaso yo sta loco por isso na poku dia mo ki nsa ta odja na poku dia sta ku monti visualizason nel nton e mo e e kela ué no e tudu manera e kela ma som e merece yo som sta dodu yo. Mesmo. É que letra que eu acho que eu Ei, ei. Oh, essa ku dança do eh. Ai, dança Lisandro, oi. Hum, hum. Menina. Oh, yo, yo, o som fica espetacular, Lisandro. C'est parfait. C'est C'est magnifique mon ami credo dodu man yo som fica espetáculo yo parabéns um salva de palma realmente kel som li ki nsa ta obi pa tudo lado yo merece de tudo merece tudo kel ki el tem gosi li pamodi sta ku monti visualizason ma nka sabe kuze sta na tendência la n odjal na quinto lugar de tendência de de Cabo Verde ok de música cabo-verdiana oh ma som fica dodu som espetacular yo yo parabéns si odja vídeo li parabéns Bu sabe, não, se bu sabe ma bo, ma bo, bu sabe ma bo, bo ta konsigi, bu sabe kual é. Ma i pa nhos ki, ki sa ta odja vídeo gosi, N ta pidi nhos pa nhos inskreve na kanal, pa nhos txa like na kel vídeo li, pa nhos fika atentu pamodi gosi N sa ta traze otus tipu kontiúdu, ok? I N ta fla nhos, N ta txa nhos link di, di son tanbe na, na diskrison, sertu? Nhos tudu dja odja, nhos ta entra, nhos ta txeka kual é. N ta dexa nhos nhas redi sosial tanbe li dibaxu, N ta txa-bs tudu nhas redi sosial na diskrison. Bs ba da un txekada la, bs ba sigi-m, ok, kila si kal koza N pode traze, N ka sabe, N pode traze algun koza la. I bu sabe kual é, bs fika li da-m senpri kel mural. I obrigadu pa bs tudu ki senpri ti da-m kel mural, ki ti da-m kel power, yo. Spetakular. Má koma diz tanbe, vídeo em termos de vídeo, vídeo foi simples, ka tive grande coisa, foi só um take de seu lá naquele praia lá tandá que fazer aquele vídeo, foi um vídeo simples, mas som espetacular, som que me só áudio, eu já é, já tá, já bom, já tá espetáculo, eu, sensacional, sem palavra, por acaso, som, som merece palma mesmo, espetacular, eu, boa, mamã de som, eu, mamã, eu sabe, então, one love, No ta mante firmeza. N ta fla nhos bon fin di semana pamodi mi dja N sta kuazi na fin di semana. Pa nhos tudu, nton, what's up? Nhos dja sabe kual é. Power yo, bless pa nos tudu. Txau.